Hello, welcome back to my YouTube channel, Bidyadhar Pegu. Ngo silok asum lédípé, ebosor lédípé YouTube lok gíadungku. Ngok dek bojoringko problem adungai ngok channel lo. Odok silo channel lo ebosorko ika maningké July dokké, su July, sipo July nge. Ebosor araso, ebosorko ngokké agote monetization ika, kintu monetization igela sinda copyright kamang, strike kamang, okkosin kamapé ngok channel lé bondo dungai. Odok buluk bihoye silo nolum lubiye ngo. Je kapé imil ayen copyright domapésin je YouTube kapé channel ém bondo norok buluk bihoye appíngé lubiye. So odokké video sém ilokké arombo émna boin. So guys, video sém arombo manapé jodi nolu ngok channel sopé anupé gíadungku mílo ba channel sém subscribe mamílo supak subscribe to, odokké like, share appíngé ibilang, odokké subscribe dém igela, kílíné button bell icon dém dabai péna mitpanyoka. So first of all, su ngoluké video ém YouTube lo upload dak dekko YouTuber lendak supak dek YouTuber ém kayek dak, kintu bottapé gísapé YouTube dé viral pé lagi dak, YouTube dé viral nam system dém ngolu dekko YouTube lok kanggel dek video ém modak ba ami kolok kaisula video ém bidak. Émgela ngoluké akke video ngé mane je dhori luwa ngo pak YouTube dém mosanam légapé jar jar mito. Kintu odong copyright pak domangai, émgela sinda ngok channel ém copyright reuse content émgela YouTube dém bondo pakto. Émpila so guys, noluké pak érémpin problem ama dopé silo ngo nolum upai ém lubiye, émpil video sém skip mapé katil dutokam. Toka kintu video sém skip míl nolupak bujila ma piye je kapé mílo ngolu YouTube sém airupé okai molain ba tag point ém kapé míl ngolu video viral yen odok buluk bihoye appíngém lubiye. Prothom pé ngokké YouTube channel lo aminé Ginmur Studio Present, Ginmur Production Present বুলি আছিলে। কিন্তু odokké dekko Ginmur Studio, jar jar pé change til gídung ngo, last ot goi supak jene tene moinsul suye channel sok aminé Bidyadhar Pegu émtungku. Kintu édé prothom ngokké bule je ngok channel lo aminém ngo bare bare change til dungai. Émpila channel lo aminém ketiyao change yok. Odokké দ্বিতীয় কথা, ngolu video ém upload do, aké content kokki upload na kírí aidung, kintu ami content ém aké upload dak, jeniba sékai ké video ém ngolu upload dak, ba ngolu music video ém upload dak, sékai ké film ém upload dak, édé bulu permission ladak gom, film dém sékai ké channel lopé upload tak, ngok channel lopé upload tak, émdom copyright dokamunsu manggom ba strike dikamunsu manggom, édé bulu duta channel lo gímílo édém YouTube fair use émdak ba reuse content émdak je édé video dé ekta jega lo monetization il dumílo aru ekta jega lo monetization édé video ngé dikumílo édém YouTube reuse content émdak je édé content dok malik dé ba owners dé, content owners dé nom copyright bimanggom YouTube palor lokké ekta content odém dutangko poisa ém bilamar, émpila bulu reuse content émgela nok YouTube channel ém bon pagiye. দ্বিতীয় কথাটো হ'ল, ngoluké YouTube arado music video ém idak. Music video lo aji ajaune music lo pak dodak. বিশেষকৈ sékké 10K imai aji odilopé copyright donam kom dak, kintu noy, 1K imai aji odilopé copyright donam kom dak, kintu 1K dokké besi míle copyright donam aru besi aru, karon 1K dokké nok content dok viral namém aru besi aru. Émpila viral namdém kanggela nok content aradok use nam material kírídém, jene dhori lowa video, music, édém bulum appídém bulu analysis igela, sék YouTube aralo liktak ji aru appídém kadak. Odokké চতুৰ্থ কথাটো হ'ল, ngolu sékké ké video use gom 30 second, mane 30 second kopé use lamang, kintu 30 second do kom, 29 second kopé sékké ké video use ladak. Aru émpila sékkai ké amik video use pémílo ba amik content ém use pémílo, 29 second kopé use lada odo mane 29 second dopé copyright ba strike enekua porimang. Jetiyaloike content ownership bimayépé, tetiyaloike YouTube-é 29 second dopé bilamang. Aru 6 nombor agom dé hol, ngolu sékaiké video émpang mélík lara, full pé mélík lara, jene dhori lowa, ngo video dém modify kup lagi, ngok creativity ém léngkanpé lagipé je, in ngok aíké create kunam. Content hoi original content bíkké, kintu yes, original content sékai ké dibo pare, kintu édém ngolu voice over bigela beleg pé mola dakku ba voice dém ngolu beleg pé ngolu video moge kula ila dakku ba photo video édém pigela. Je bík original content dokké ngolu angurupé aíké create ge kula édangko video mola dakku. Édém pigom sin ngolu pada odokké. Édémpin content kídar légapé ba music ipénam pimílo ngolu 29 second ko pigela, odo ngolu YouTube library do music ém padak, music ém kídí dokkém ajjak ajjak molu suge kula, audio démpak beleg pé mola dakku ba audio dok main music dém ngolu pitch bigela, pitch karon pitch dém video edit na kintu audio pitch dém, audio pitch dé je alí dém lisek mogela ba bík lunam agom dém gombora mogela édémpé use la, édémpé use kugom édémpé aidaku. So, odokké édémpin dékko omoisang dung, odokké aru omoisang kinpé mílo, comment nang kébbo, odokké séké séké okko problem du je ngo appíng lubi kupé. Karon ngo 1 bosor araso YouTube lok bishoye bohut hikilu, aru YouTube video viral mopé mílo, ké video viral mopé mílo video tagline kídí do dura, description do dura, aru description do tagline, jeneke viral ne tagline dibo pare, kintu basic bigom sin odokké copyright porida, odokké description box bo, odokké tagline bo, aíké YouTube channel lo aminém bipénam ketiyao mitpanjok, hashtag bigel bilang, ba kapé talengato bimangom kébbo bilang, jikunu prokare holo, mane nok tagline ore durak bong, ngoluké search engine durak male Google lo. Search engine kídí do ko ki mili ropé no word kídí dém, word tagline dém bilang. Jate bulu okai ko search gom nok video lendopé, édém bulum kanggela words dém bimílo video dé viral ipé. Odokké, sé no video sém aipé kangka mílo nolu like, comment bilang, odokké video sé idobong. Aru sémipin video ém katu pemílo, ngok channel sém subscribe bilang, like, share, odokké sémpin omoisang séké séké duji, appíngké dupé, édémílo appíng kindopé, ngoluk YouTube, Mising YouTuber sé émpin problem do porimarapé appíng like, share bilang, comment bilang, appíng, appílop share bilang, aru appíng kindoge, appíng omoisal porimayépé. Odokké silo tung airupé mépodung karon 1 bosor lédopé ngokké monetization ondungku. Odokké sé video sé idobong sasa.